Votre vidéo en direct est terminée. Bonsoir tout le monde, Massal Publier, ne pas effacer. Tac. Je redémarre un. Vous ne pouvez publier et commenter pendant 24 heures. Cela est dû au fait que vous avez précédemment publié du contenu qui a va à l'encontre de nos standards. Mais je vous emmerde, Facebook. En direct sur YouTube, je vous emmerde. Qui Facebook, qui gars? C'est temporaire, les réseaux sociaux. Je ne veux plus être accessible par les réseaux sociaux personnellement. C'est me rabaisser qu'une kimmel. C'est par respect des auditeurs qu'on est en train d'essayer de trouver une solution. Mais être sur Facebook ou sur YouTube, ça me rabaisse maintenant. Ça me rabaisse. Je suis beaucoup au-delà de ça. Et le CRN est au-delà de ça maintenant. On aura notre propre chaîne, notre propre moyen de communication. Ceux qui nous suivent, ils ont les moyens de communication. Je sais pas. Et les trucs à Doulian dans 15 millions de vues ou 100 millions de vues. Bon, donc je l'ai dit honnêtement, hein, même ici, je vous emmerde Facebook, j'emmerde tous les réseaux sociaux qui obéissent au Qatar, à l'Arabie Saoudite, aux Émiratis, bien sûr, et aux différents pouvoirs corrompus. Vous m'apportez rien, vous me rapportez rien, tant que je vous emmerde. Même YouTube qui est là en direct, je l'emmerde aussi. YouTube, pouvez me signaler aussi. Je vous emmerde. Vous avez déjà fermé une chaîne sans aucune raison juridique. Et j'ai les emails. Je vous le dis, je vous emmerde. Mais ma voix pouvait pas l'arrêter. Pouvait pas l'arrêter. Mon idéologie pouvait pas la bloquer. Et peut-être un de ces jours, peut-être que le gun va créer un fonds d'investissement et on sera actionnaire. Et dans ces cas-là, de quel bois on se chauffe? De quel hydrocarbure on se chauffe? Nous sommes un pays d'hydrocarbures. Monsieur Hossein, si vous voulez prendre la parole. Aussi. D'accord, il ne nous écoute pas. Monsieur le Président, si vous voulez dire Non, quelque chose. je suis là, il est là. Il est là. Le temps de remettre le micro en route, bien sûr. Là, je pense, Lias, tout ce qui est en train d'arriver, ça prouve. C'est-à-dire que on est sur la bonne route. Les gens qui nous attaquent, le live qui se coupe. On sait très bien que les gens sont en train de ou signaler la passe, signaler le live, signaler. Et nous, ça nous encourage, ça ne nous décourage pas, au contraire. Là, on est là, qui m'a dit, la voix d'Ak, ou la dame, c'est quoi, qu'est-ce que la taille, ou la taille, ou la taille, ou la taille, ou la taille, chaque Algérien qui est en train de combattre l'injustice, jamais de plus. Sauf, j'ai vu un poste, un de double pour la Zamak Malish, ils me font pitié. J'ai vu un poste où ils encouragent, où ils font l'apologie du crime. Mais je compte les opposants. Il faudrait leur mettre une balle dans la tête. Donc, je suis en rentrée dans la discussion. Tout le monde a la balle dans la tête. Les opposants, il faut les arrêter. Il faut leur nationalité. Tout le monde a la bouteille à tout le monde. Ou pendant des années, ou vous faire des trucs, jamais de tout. Comment c'est fait du moulin tout le gel, ma femme? C'est du jour au lendemain, le moulin tout le gel. Ça fait des années, des années. Et puis, la plupart, je leur ai envoyé des invitations. Si tu es un homme, réponds-moi, on va être au téléphone, on va être au téléphone. Donc, mais l'invitation n'a jamais accepté. On va essayer de lui faire bloquer. Donc, à nous, on a fait un message. Mais moi, je vous le dis, je vous le dis, ils sont payés pour nous dénigrer. Ça, Wallah, jamais ils auront l'audace de venir nous parler face à face. À part qu'à Bihakm al-Aqdar, ou là, ils ont une couverture. جماعة يعرف اللي كون كوا كون توصل للبيت الجماعة يجوا يحموا معاه والله ما يكون تحكم في بلاصة واحدة يقول لك لا وانا ما عرفتش سي دي جون كيما قال الله غالب دي جون توجور ايتي دي سومي ويحبوا لا سوميسيون الله غالب حنا كيما قلت مسيو كيما قال بوعكاز ولا كيما قال ياس ولا هما ودي حنايا ولا بزاف جزائريين احرار نشوفهم دي فاب دي جون هذا في لايف والله صافي شوك اليوم الجزائر خصها الرجال يحروها خصها الرجال يحروها من الشيء اللي راه صاري حنا راه ما لنا طالبين لا مالك لا مال الشيعه راه حد البلاد الناس داير الناس اللي غادروا الجزائر
جينيرالمون يفهموا واش رانا نقولوا. انا حبيت هذا الشاب يعيش كيما والله. اليوم واحد قال لي نوض صباح الحاجه الاولى اللي نخمم فيها ندبر زوج شكاير حيد. وين وصلت؟ وين وصل؟ وين وصلت؟ وين وصلت الهم؟ وين وصلت على الجزائري؟ انه اليوم ابو الحليب والله العظيم هذا الشيء كان اكيد شويه بوكو كونفيونس كيعطيك كي يقول لي والله يا حسين الحليب يخدي عند حلول في مارتيخ هذا ما عطيكش تديهم عنده تدي زوج لغه هذا ما تديش. والله قلت له انا كي تدخل ديني تاع لي ماغازي ولا تروح البوشون ولا دي 10 تاع لي باك 20 دي 30 خرج زوج تاع لي شاري والله يسهل عليك. والله يا دوب بالك سمع فيا ان شاء الله ربي يعطيك مكتوب ان شاء الله ولا يكتب لك الزهر لك في بوطي ولا يجيك فيزا وتجي تروح البوشون تشري الحي كيما الغاشي مكاش ولا طلب السماح برك ولا سامحوني خاوتي يخدم دوبا ودافع على العصابه ودافع على الناس اللي كانوا في الجزائر. دونك اللي مشى يقول لهم فتره وفتره والله انا ديما نضحكوا بصح دي فوا اوني مالور. انا كي نشوف الياس الناس ما يفهموش علاش يفوت على الياس. الياس ني با ميشون ولا يكره الناس راه عارف ويلي الي بيان سيتوي بور سافوار واش راه واش كيما قال لك واش كاين مور ليزار مور ليزار باسكو كاين بزاف الناس يدخل يتفرج المسرحيه ما يعرفش بلي كاين دي جون راه من تحت يعطيك تكست دي فوا كاين يهرب له تكست دونك يفالو يسوفري لو تكست يهرب له. حنا بلا ما لازم يسوفريلاش غير اللي يهرب له يسوفري له كاع التكست شي يقول دونك لي جون دونك كيما تشوفوا بدا الدبول وش ندير حاجه والله العظيم سي ماريونيت يسوا بور ابليكي ويطبقوا القانون. والله العظيم اون انتري دو باسي ا كوتي دو دون تري بيل في بلادنا ورانا قاعدين واحد يتهم في هذا ولا داير ولا يكذب على هذا ولا ويديوكم الفوط ودايور اليوم راهم يروجوا للبروشان فوط اي سا نو با جيان شونجي سا نو با ريان شونجي جوست جو سيتي سا ونحبس. شوفوا بالماضي واش دار الفريق الوطني شوفوا بالماضي واش دار الفريق الوطني الا حكيت راحي من كلاسي بارمي لي تي بريمي في لو مون جامي لا ليجي دخل في هذا الاخر وجامي كاع الناس 29 ماتش سون ديفيت الا سوفي تكلم على لي طاطي تاع لي بيلوز ومنع اون ايكيب دو تيليفيزيون باش تسافر مع الفريق الوطني باسكو سي ان بروفيسيونيل ماشي منح باسكو شي كور باسكو اي فو با كو لي جوور لا في بريفي تاع لي جوور سوا دي بول لي جوور مين يسافرو بعد من بعد يقصرو ينجم يهرط في كلمه ينجم يكون كاين دي جوور عايشين في اوروب ينجم يسيني فواياج يسكولي بلا بلا شورت خاصه تقريبا سي سا في بريفي مين يكونوا بيناتهم على كتر التلفزيون. حنا نعرفوا بلي الصحافه تاعنا فيهم بزاف البال نيفو حقونا نكرو دونك يصور غير هذاك اللي لاحظ تاع هيبان وهذاك اللي قال كلمه ماشي مليحه ودا يخرجوا هذا لو تروك وي صافا صافا ديستابيليزي صافا كاسي كي ناسيونال دونك انا نو هي ان سوي كومونيكاسيون اوني جو بو لو سوا و نهضر نعطيكم سكو بوغولي مي بو نو فواياج با باكي ناسيونال باسكو افون سا سو فوزي avant ça se faisait mais pas avec le Mali. شوفوا اليوم كيفاش راحين عليه وما بالكم الناس اللي ديما نص دي غون تريك فطنوا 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 فوالا شنو المسيس